Poss gnanc dir quanta posta. Na, sür nö. Scheisse. Live in treis, dus, ün. Oz es capità ün maltreretg a Fnà. Daplü dis anno nossa reportra Susi Wildemann chi'd es live sü Fnà. Daplü nu saja Irene, ma uossa faina ün'intervista cun la pulizista Patrizia Meier. Che esa veramaing capità? Mo exenchün es gnü cun ün curté e ha mordrià al postin. E chi ha vis quai e chi ha telefonà o co guardevora al morder? Ün vaschin e quel ha dit ch'el veva chasas blauas, chavels blonds e ils schnuoz vevan uschè ün pa nair. Hai e es es quai forsa quel? Also no vezzain nus qua güsta live co cha el morder es gnü trat aint la chamma da la pulizista e uossa cuorra ella davo. E vegn gnü da verer co cha quai sta. Also qua va ora fich criminal. El mörder es gnü tschüf e uossa jain gnü da verer. Ciao, scu hast tü mordrià al postin? Quai, quai non lain savair qua per la televisiun. El vess quai da dir subit. Di, disch uss el quai gnada forza. Id es il plü nouv model. El leva unbedingt gnà ir cun quel. E scu hast lu giusto coppà? Also n'ha dumandà scha possa gnà dir, cur ch'el ha dit na. Cur ch'el ha dit na, di na ha'l coppà. Uossa vaivat vis al mörder e uossa dun inavo al studio.